Shalom, salama lan te kasih tamuan ta atu totemo lan cerita mingguan sekolah minggu gereja Toraja minggu mak pena apa bulan 10. Atu totemo la umbasaki kadan na puang matua apa dolo dio meto mai komi tarapa ta masambayang. Puang matua puang tutontong undaranaikan lan allo katuangki puang Yesu rampokan maakur resumanga belan napa kabroomi sia tontongkan mi kamase. Atu totemo mi pasita momokan ulendu ikadami lan cerita mingguan cerita sekolah minggu gereja Toraja. Atu tetemo laki basa sia laki nanungan tu kadami bengkan kamatatoran sia samboikan kuasa penamasalomi lansangan na puangki puang Yesu kini rampo masambayang. Amin. Kadan na puang matua tula dibasa tu tetemo ya mutu dia lalamai Lukas pasala 10 karua ayat 14 sampai 10 apa. Nakua kadan na puang matua pa pasusian diona to parisi sia pasima. Napokadan poleomi Yesu te pa pasusian ia te lako tu tau usanga kalena malolo sia usayubang mintu to senga. Den da 2 tau kende kelangan banuan na puang matua lama sambayang. Ia tu misa atau parisi na misa atau pasima. Keedemi tu to parisi mas sambayang lan penanna nakua o puang matua maakur resumanga anak lako kalemi belan na aku te tae kususi to senga to unnalaibang apan na tau ba atu to matampo ba atu to pasandak salu lako rampanan kapa ba atu susi te pasima iya te. Lan sanga minggu si penduan na mak puasa sia yan na di pasang pulo tu mintu na apangku sangatanan na bang kupa kamasian. Ia tu pasima mambela-bela tu nanikede moy mentingara langan langi tae nasarai sangadin na usa apa sa apa araana nakua o puang alamasena aku te misa to kasalan. Kukua lako kalemi ia te tau ia te diseroi sule lako banuanna apa ya tu tau ina tae belanna minda-minda umpamadoan bang kalena ia mo ladi pamadiongan na minda-minda umpamadiongan kalena ia mo ladi pamadawan. Amin. Ia tu ulunna paabasan nakua to di pamadawan. Nakua mi Yesu minda-minda umpamadoan bang kalena ia mo ladi pamadiongan na minda-minda umpamadiongan kalena ia mo ladi pamadoan. Minda tu napokadan kada iya te siama apari an napokadan te kada iya te. Yesu marasan unnadai pasikolana budamo tu pengadaran mangka napokadan ni. Demi to usanga bang kalena madoan anna to senga usayu sia usanga bang kalena malolo ya na to senga na ada imi Yesu to pasikolana umba susi dio pentirona Yesu tu to ampamado penanna atu ya to napokadami Yesu te papasusian iya te nakua denda 2 tau male lakobanuan na puang matua la menomba. Ia tumisa to parisi na ia tumisa pasima. Ton na dio mo banua kamenomban keedemi tuto parisi masambayang lan penanna nakua. O puang matua maakur resumanga anak lako kalemi belan na aku te taesia kususi to senga. Taesia aku unnalaibang apan na tau. Taesia aku kumatampo. Ta edukasia ku pasandak salu lako rampanan kapa. Ta edukasia kususi te pasima iya te. Sia nakua pamasambayang lan penanna. Lan sanga minggu si penduan na maapuasa. Sia ia tumintu na apangku sangataan 10 na bangku pak kamasian. Ia te to parisi ke ede dio tingayo kumua an natiroy tau.
anna masambayang lan moilan penanna manassa umpamado kalena usangai ia kalena malolo sia mandumaruru anna tosenga lan pasambayangna inang manassa kumua na tirorokko sia tu nasanga to kadake liu tu pasima. Apa ya tu pasima membela-bela tu nanike ede moi mentingara langan langi ta enasarai sangadinna ia tu nama sambayang usa apa ia raana nakua opuang alamase na dikka aku te misa to kasalan manassa ia te pasima lan pasambayanganna umpama dio ngantongan kalena dio olona puang matua ta ena mado pena sia ta eduka ia anna tirorokko itu tosenga mangkato nakuami Yesu kukua lako kalemi ia te pasima diseroi sule lako banuanna apa ia tuto parisi tae belanna minda-minda umpamadoan bang kalena ia mo ladi pamadiongan apa minda-minda umpamadiongan kalena ia mo ladi pamadoan. Amin. Ta masambayang puangki puang Yesu rampokan maakur sumanga mati olo malaabi imi belanna ya tu pandaranami lako kami solanasang tontong kisadingan lan allo katuangki ki kurre sumanga tu kadammi mangka mokan mi pa perangian tu lamendadi pentoyangki la unolai katuanki susimisa anak mak perangi sia lama tinuru lako indo sia ambeki lako bapak ibu gurungki dio pasikolan sia kakangki tu unada ikan dio sekolah minggu la abiraka mati olomi o puangki puang Yesu. Puang Yesu masambayan dukakan umpanganduan ni te tondokki sia makure suma akan tupak kabro omita mate tondokki binni kakinaan lako to mak perentaki mi pasikambelakan diomai mak rupa-rupa kara-kara sia katang sipatuan pasakai mintu taumi anna tontong tuo si pakaboro sia lamase pasikambelakan diomai mak rupa-rupa kasanggangan sia petoba ia mote pasambayangki lansangan na puang Yesu kingai rampo masambayang. Amin. Pada moto tupak nanungan aluyate diomai sekolah minggu gereja Toraja Jemaat Lahiroi Balikpapan puang tontong pasak keki solanasang SMGT luar biasa.